O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngle jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwngle jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngle jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwngle jotono. Laimani, bo jaga thangwi sogwi lainai. Puilano media person rokno hambai. Chwng Kanchanpurni simi himlaimani. Miya horo phai 48 Koromsara naithok khaikha. Tini chwng 10ta ni simi ongkhorkha. Chwng tini odan simi himwi main road thanai. Thangwi Ambassa division o chwng kisa naithok khainai. Chwng omo hai kheno Khumulwng sogwi asa porjonto chwng long march khlai thanai. O long march khlaimani bwswk bisingtwi khaiwi lukurokni hamjakmung bwswk joratwi mankha eba bwswk joratwi Tipraland ni khorangno sogwi ri mano hinwi uansukgo. Aw. Belai khe Kanchanpurni simi chwng himwi phaimani. Belai khe chini Tiprasa kha gwnang rokni chini Tipraland support khlainairok kahamno support mankha. Thinango chini teibo IPFT ni somoton barinai, tamo hwnkhe Kanchanpurni simi chwng joto twi himwi phaimani, chwng yang 15 kilo twi himwi phaikha, nok nok hapkha, chwng kami kami hapkha, o himani bisingtwi chwng omno asas mankha, chwng bobishoto chini IPFT teibo upgrade wngwi chwng agini position o chwng sogwinai chini omo biswas tongo. O hapang bai kwrwngwi nokni IPFT. Aw, hapango tongo chwng 2018 ni simi no. Hapang tongphano chini IPFT ni ideology alada, chini je logi tongnai, hapang tongnai BJP government bongni ideology alada. Phiyaba chwng BJP government no chwng omno pesarwi tongo chini party torof hoite, chwng borok bai je agreement wngwi chwng je chini manthai, je chini soktaino chwng nana bagwi je chwng kok rwmani, borok chwngno kok rwmani, chwng omono pesarwi tongo. Norok saimankha na ba social media rogo onek nukha, chwng bwskango TTC man tongo, omo fulfill chini IPFT ni demand, chini sorgiyo NC sir tai chini Mebar sir tongphuru no chwng already cabinet pass khai hojak, bwskango no chwng TTC manai hinwi BJP government rwnai hinwi chwng asa khlaio. O, kisa se, tabuk sinijagwi tongo je Tipra Motha hinwi, Tiprasani bagwi hamkrai khainai hinwi je khorang tisai tongmani. Borok sai tongkha je Tiprasani hamkraini bagwi swngsi sanwi tubu IPFT rokni, je naharmung borokni dabi je BJP hapang bai je halok bomani borokni dabi tabuk phano naharjak wngwi tongo. Abo o kokno tamo khai sanani? Na, actually, Tipra Motha wngthung, CPM wngthung, Congress wngthung, janjani party ni kaisa ideology tongo. Bongni Tipra Mothani party je borok demand kha, borokno saimanai, omo chwng party IPFT saimanya.